هذا le programme هذا غادي يعاونك بزاف بزاف الا كنتي كدير la planification ديال la semaine، الا كنتي كدير ال plan ديال la semaine. غادي تكون عارف اشنو بغيتي تريني، غادي تكون عارف شنو هما les muscles اللي بغيتي تريني، وغادي تكون عارف شحال من série عندك وشحال من répétition، بزاف ديال الحوايج. Donc هاد le programme هذا téléchargez، c'est gratuit، انا حطيته لك. Bénéficie من هاد l'opportunité اللي عندك، سير télécharger، دير une planification ديال la semaine ديالك، وهذيك la planification ديال la semaine دخل فيها دوك les exercices ولا دوك les workouts اللي عندك، et comme ça tu vas bénéficier، comme ça تبقى غادي بوحدك ديك الساعات indépendant. Maintenant pour Bonjour les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. هاد la vidéo هادي غادي نبارطاجي معاك كيفاش تقدر تاكل وتريني d'une manière très healthy، d'accord، الا كنتي خدام par exemple من 8 ل 5، وكيفاش نقدر انا كون كنت بلاصتك اشنو غادي ندير. Donc في هاد la vidéo هادي بارطاجيت معاك خمسة ديال الحوايج اللي غادي نشرح ليك d'une manière تكون un peu détaillée tout au long de la vidéo، d'accord، كيفاش انت تقدر tout simplement تريني وكيفاش تقدر تاكل، d'accord، et كيفاش تقدر t'organiser la semaine ديالك tout en restant entre parenthèses كيف كنسميوها la healthy lifestyle. Donc انا غادي نبارطاجي معاك l'écran ديالي. وجدت لك un programme de nutrition ولا un programme nutritionnel، un programme ديال l'entraînement اللي تقدر t'inspirer فيه، d'accord، qui est adapté presque pour tout le monde. هذاك ال programme d'entraînement فيه à peu près 4 séances، كنت déjà بارطاجيتو، غادي ندوزو عليه brièvement، mais le programme nutritionnel غادي نعاود نشرحو لك، غادي يعاونك بزاف déjà pour faire une liste ديال les courses ديالك، d'accord، وتحاول تعرف اشنو كتاكل pendant toute la semaine، d'accord. فيه 4 repas par exemple par jour، فيها واحد من الاثنين حتى الجمعه. Donc انايا كون كنت بلاصتك ها اشنو غادي ندير. Donc la première des choses اللي خاصك انت تعرف déjà هي امتى تقدر تريني، واش الصباح، واش pendant la pause déj، واش في الليل، كيفاش انت تقدر تريني، واش تكون مرتاح في l'entraînement ديال الصباح ولا لا. Donc كاينين بزاف ديال les questions. عاوتاني في الماكله، شنو هما les aliments اللي كتاكل، شنو هما les aliments اللي ما كتاكلش، امتى كتبغي تاكل، شحال من repas كتبغي تاكل. كاينين بزاف ديال les détails اللي غادي تعرف نتايا tout au long de la vidéo. Donc بقى حتى الاخر tout simplement. Donc la première des choses، انت تبع معايا في l'écran، la première des choses هي خاصك انت دير واحد la planification ولا un programme ديال la semaine، d'accord. ال planification ولا le programme ديال la semaine غادي يعاونك بزاف بزاف بزاف. علاش؟ حقيقة كتكون عارف انت dorénavant قبل ما تبدا، par exemple الاثنين كتكون عارف عندي par exemple الاثنين غادي نسالي من الخدمة الاول، الخدمة ديال الصباح مع 12، وغادي نبدا ثاني مع الجوج، وغادي نسالي مع السبعه. Donc كتعرف امتى غادي تاكل، كتعرف امتى غادي تريني plus ou moins. ماشي بالضبط غادي تعرف كلشي، ولكن au moins كتحط انت واحد le programme ديالك اللي غادي يكون un peu détaillé، d'accord، و اللي هو que tu vas suivre tout au long de la semaine، d'accord. Donc la première des choses هي خاصك انت تكون déjà عارف واش بغيتي تريني، واش ما بغيتيش تريني، واش الاثنين غادي تبغي تمشي la salle ولا ما غاديش تبغي تمشي la salle، امتى غادي تاكل، et cetera. Donc la planification ديال la semaine، c'est quelque chose de très très important. امتى تقدر دير هاد la planification ديال la semaine؟ في ال week-end. ال week-end généralement تلقاو الوقت، d'accord، تقدر تهز ورقة وستيلو ولا غير في التليفون ديالك ولا غير في اللابتوب ديالك، تهز ال PC par exemple وتجلس تتقاد un programme ديال la semaine. Par exemple الاثنين ها اش معاش بين نبدا الخدمه، ها اشنو بغيت نتريني، واشنو بغيت ناكل، ومعاش غندخل للدار، d'accord. تيكون عندك plus ou moins واحد le programme اللي واحد فيه واحد la vision اللي هي plus ou moins claire، d'accord. Donc هذه هي la base ديال la base، d'accord. Deuxième chose هي entraînement matinal après le travail ولا في ال pause déj. Donc انت est-ce que tu préfères تمشي la salle الصباح قبل ما تبدا الخدمه، ولا تمشي من مورا الخدمه، ولا تمشي في ال pause déj؟ انا الا كنت في بلاصتك اشنو نقدر ندير؟ هو نقدر نتريني tout simplement un entraînement matinal. نكون يلاه فايق، تكون عندي l'énergie، كنعطي الوقت لراسي انا هو الاول قبل ما نعطيه للخدمه، كنبدا la journée ديالي ب une motivation، كنبدا la journée ديالي ب une bonne énergie، كنتريني، كنحرك le corps ديالي، et comme ça par la suite تنبدا le jour ديالي، que ce soit فيه خدمة ولا قرايه ولا peu importe، d'accord. Donc انا personnellement غادي نبدا ب l'entraînement matinal، d'accord. انا غادي نبارطاجي معاك ال programme اللي حطيت في ديك la vidéo اللي فات مع l'anatomie un peu plus ou moins اشنو فيها، et تقدر télécharger. انا حط لك le lien فين غادي تكون، donc en tout cas غادي يكون في la description. ديك الساعة une fois تكليكي sur le lien غادي يوصلك directement le programme. Très bien. Maintenant, pour l'entraînement ديال après le travail. Après le travail, تا هو possible. Comment tu vas faire tout simplement؟ هو حنا تنهضروا عليه في ال planification، في le premier point اللي غادي تكون انت déjà حط le programme. غادي تقول نهار الاثنين اللي غادي نمشي انا للخدمه، غادي نهز معايا sac à dos ديالي في حوايج ديال l'entraînement، فيه ال casque ديالي ولا les AirPods ولا les écouteurs ولا شي لعبه، فيه المسائل ديالي، tous les éléments nécessaires باش ندير ديك la séance. غادي تحطو معاك، غادي ديه معاك tout simplement، غادي تحطو في الخدمة tout simplement، et une fois تسالي الخدمه. Tu te casses، تمشي لديك الساعة la salle ولا كتمشي ديك الساعة ال club اللي كتريني فيه نتايا ولا peu importe. Et à partir de ce moment-là, une fois كتسالي الخدمه، كتمشي la salle، كتريني la séance ديالك et tu rentres، تاكل داك ال repas ديالك et tu dors. Par rapport الناس اللي كيبيو يترينيو parfois في ال pause déj، انا personnellement j'ai opté بزاف لهذا ال plan هذا ديال ال pause déj، تكون عندي ساعة ونص. Par chance ولا heureusement que salle un peu قريبه l'endroit ولا ال département فين تنخدمو. Dans ce cas تلقى شي وقيته كتمشي directement la salle، كتحاول تمشي تريني une séance ديالك تكون rapide في هاد la pause déj. هادي كتكون واحد la séance ديال 45 minutes avec trajet وداكشي، كتكون واحد 20 minutes، مع الماكلة كتكون هي هذيك. Donc 1h30 à peu près, c'est largement suffisant الا كنتي vraiment ما بغيتيش تمشي المور الخدمة ولا ما بغيتيش تمشي الصباح. Mais الا كنتي بغيتي تريني d'une manière تكون très calme وتكون vraiment à l'aise وتكون motivé et cetera، تكون vraiment ب la bonne énergie، هو l'entraînement matinal. انا vraiment je te conseille تمشي تريني الصباح. Alors par rapport le programme، اشنو نقدر ندير معاك في le programme؟ غادي نبارطاجي معاك هنايا في la vidéo. انت غادي تشوف، انت la dernière fois déjà j'ai expliqué هاد le programme qui est dédié pour la communauté ديال Train with Younes، اللي هي ma communauté perso. Donc هاد le programme هذا il est conçu pour tout le monde. فيه هو le weekly schedule، زعما la semaine، ال programme ديال la semaine، فيه من la semaine 1، semaine 2، semaine 3 et semaine 4. تقدر دير فيه من 5 حتى 6 ديال les semaines. Donc هنايا 3 séances، 4 séances، 3 séances، 3 séances. Donc هنا en gros vraiment le programme il est très très détaillé. انا غادي بلا ما نعاود نشرح لك عاوتاني شنو فيه، راه كنت شرحته بال détail. الا ما شفتيش la vidéo، دخل تفرج فيها، c'est vraiment intéressant باش تفهم اشنو هما هاد les exercices. Donc بلا ما نبقاو ندخلوا في ال détail بزاف، هنا حطيت لك ثاني l'anatomie، حتى هي كنت شرحت هذيك النهارات شنو هما les muscles اللي عندنا، غير en gros plus ou moins. هاد le programme هذا غادي يعاونك بزاف بزاف الا كنتي كدير la planification ديال la semaine، الا كنتي كدير ال plan ديال la semaine. غادي تكون عارف اشنو بغيتي تريني، غادي تكون عارف شنو هما les muscles اللي بغيتي تريني، وغادي تكون عارف شحال من série عندك وشحال من répétition، بزاف ديال الحوايج. Donc هاد le programme هذا téléchargez، c'est gratuit، انا حطيته لك. Bénéficie من هاد l'opportunité اللي عندك، سير télécharger، دير une planification ديال la semaine ديالك، وهذيك la planification ديال la semaine دخل فيها دوك les exercices ولا دوك les workouts اللي عندك، et comme ça tu vas bénéficier، comme ça تبقى غادي بوحدك ديك الساعات indépendant. Maintenant pour هاد le point ديال est-ce que تقدر تريني مع un collègue ولا تقدر تريني بوحدك، الا كان هذاك le collègue ديالك ولا داك صاحبك ولا ديك صاحبتك تخدم معاك ولا كدير معاه rendez-vous وكتجي vraiment و il est ponctuel و tu dépends surtout pas de هذيك la personne، dans ce cas مزيان، comme ça غادي تموتيفيك، que ce soit ديرو مورا الخدمة ولا الصباح بكري ولا peu importe. Mais هذيك la personne الا كانت à chaque fois تانولي معاك و tu trouves بلي ما كتزيدك حتى valeur ajoutée، dans ce cas ما كاينش لاش تريني معاها ولا ما كاينش لاش دير معاها rendez-vous، سير تريني بوحدك. Alors par rapport لهاد le point ديال واش نتريني مع بوحدي ولا نتريني مع un collègue، هاد le point هذا الصراحة c'est entre parenthèses، انا je préfère نديرو بالحمر، c'est à toi de choisir. Mais هاد le point ديال planification وهاد le point ديال l'entraînement matinal ولا après le travail ولا في ال pause déj، هادو مهمين بزاف، ما خاصكش تاخذهم غير à la légère، خذهم en considération وخذهم بعين الاعتبار. Maintenant pour la préparation ديال les repas، pour la préparation ديال les repas، هنا c'est un point ثاني très important. انا الا كنت في بلاصتك وكنت نخدم par exemple من 9 حتى ل 5 ولا من 9 حتى ل 7 العشيه، dans ce cas شنو غادي ندير؟ انا غادي نقعد نقاد الماكلة ديالي au préalable باش ما نبقاش تمشي ناكل في الزنقه، حيت à chaque fois غنبقى ناكل في الزنقة جوج الحوايج: it's expensive، c'est cher، surtout الا بغيتي تاكل شي حاجة اللي هي vraiment نقية وتكون de qualité. À chaque fois غنبقى تنستريسا فين غناكل، واش هاد الماكلة هاد ال resto ولا هاد السناك ولا هنا ولا هنا ولا هنا. Donc de préférence كنقاد les boîtes ديالي الماكلة في la veille ديال قبل ما يبدا la journée، كنبدا كنقادهم، ولا كنفيق الصباح بكري كنقادهم. Mais l'inconvénient ديال الا فقتي الصباح بكري وبديتي تبدا تقادهم، مشات لك la séance ديال l'entraînement si tu comptes toujours aller le matin faire du sport. Donc bénéficie déjà من ال week-end اللي هو السبت والحد، surtout نهار الحد غادي تحاول تقاد الماكلة ديال الاثنين والثلاث، تقدر تقاد الماكلة حتى ديال الاربع، تقاد الماكلة ديال par exemple 2 ولا 3 jours au moins، تقاد الماكلة ديال الغداء والعشاء. الغداء الا كنتي vraiment تتبي تنوع وتتبي تبدل شوية الماكله، dans ce cas تقدر تقاد غير au moins 2 jours، d'accord؟ تقدر الاثنين والثلاث، comme ça تتهنى من الماكلة ديال الاثنين والثلاث. Et نهار ثلاث في العشية فين كتدخل من الخدمة و après avoir fait ta séance ديال ال sport ديالك، تقدر dans ce cas تقاد الماكلة ديال نهار الاربعاء وتقاد الماكلة ديال نهار الخميس et ainsi de suite. يبقى لك نهار الجمعة تقادو نهار الخميس. Et comme ça ça tourne comme ça. غادي تبقى تقاد الماكلة ديالك، d'accord؟ غادي تكون عارفه شنو كتقاد. هنا la raison pour laquelle حطيت لك un programme nutritionnel اللي غادي ن partager معاك دابا. Alors, par rapport le programme ديال alimentaire ولا nutritionnel، هذا c'est un programme اللي فيه à peu près 3000، هتتبع معايا ال curseur، فيه à peu près 3000 calories. ها هي à peu près 3000 calories. كيفاش درت حسبتها؟ انا غادي نحط لك le programme، d'accord؟ هذا هو باش كنخدم انا personnellement، c'est mon programme à moi, il m'appartient، انا اللي قديتو، c'est ma charte graphique. Dans ce cas، اشنو غادي تقدر دير؟ غادي تحط ال weight ديالك اللي هو الوزن، غادي تحط الطول، غادي تحط العمر ديالك، وغادي تحط اربعة les séances d'après ال programme اللي حطيت لك. Dans ce cas، الا كنتي بنت ولا كنتي مراة، en tout cas في هاد en se basant على هاد les deux tableaux، automatiquement تعطيك الحساب ديال شحال خاصك من calories، d'accord؟ انا داير les calculs ديالي، دير واحد la formule اللي كتحسب لك automatiquement. Donc une personne اللي عندها 71 في الكيلو، 71 كيلو، وفي الطول متر 76، وعندها 30 عام، وبغات دير la prise de muscle، بغات تعمر un peu les muscles ديالها، dans ce cas ها هو le programme فيه 3000 calories، d'accord؟ فيه repas الاولى، repas الثانيه، repas الثالثة و un snack. Donc هاد les repas هادو sont différents، d'accord؟ شي ما تيشبهش لشي، و chaque repas فيه le nombre de calories، nombre ديال ال fat، nombre ديال ال carb، وال nombre ديال le protéine اللي كاين في le repas. Donc هذا c'est un programme اللي غادي يعاونك بزاف. تقدر تجلس تقرا، غادي ت reposer، غادي يعاونك déjà باش تعرف شنو غادي تاكل، وغادي يعاونك باش دير une liste ديال les courses ديالك. Donc ملي مشيت تبي تقدا الماكلة ديالك ديال la semaine ولا ديال 15 jours ولا ديال 10 jours، dans ce cas تقدر ت inspirer من هذا le programme هذا et تقاد une liste ديال les courses، et en se basant على هذا le programme غادي تكون عارفه شنو بغيتي تقدا وغادي تكون عارفه شنو بغيتي ت préparer. غادي يسهل عليك بزاف وغادي تربح بزاف ديال الوقت. C'est vraiment, ça optimise بزاف. هذا ce sont des compléments ديال les repas، هذا ce sont des compléments ديال les repas اللي غادي يعاونوك aussi. فيه des compléments ديال ال repas، les protéines، ce sont des jus اللي qui sont riches en calories كيف ما كتشوف من هنايا، d'accord؟ Et qui هادو ce sont des compléments de repas اللي qui sont facilement digestibles et facilement préparables. هادو غادي يعاونوك حتى هما بزاف. Donc de préférence حاول ت imprimer هادشي ولا حاول télécharger ولا حاول المهم ت inspirer منه باش تقاد ton propre programme. Maintenant نرجعوا les points اللي عندنا هنايا. Donc par rapport le choix ديال les aliments، عندك le programme تقدر ت inspirer منه. Par rapport اشنو غادي تاكل، اصلا كاين اشنو غادي تاكل. Par rapport le programme d'entraînement، حتى هو كاين. Maintenant pour la planification، هادي c'est à toi de la faire. Dans ce cas, la planification راه غادي تعاونك، هي باش غادي تقاد المسائل ديال l'entraînement ومسائل ديال الماكله، d'accord؟ Et bien sûr غادي يبقى لك le dernier point اللي غادي تخدم عليه، هو الشرب ديال الماء اللي هي l'hydratation. ما تضحكش معاها بزاف، d'accord؟ Parce que l'hydratation, c'est très très important، هضرت عليها بزاف في les vidéos اللي فاتوا. والنعاس، حاول تكون adopter واحد النعاس اللي يكون équilibré. تنعس par exemple 7 8 سوايع، ما تنعسش ثاني بزاف وما تنعسش ثاني قل من 7 سوايع ولا 6 سوايع، parce que c'est pas bien. غادي النعاس غادي contribuer ليك بواحد la manière incroyable في ال progrès ديالك. Donc j'espère que la vidéo عجبتك. Tout simplement هذا هو le programme، غادي يكون sous cette forme. Alors par rapport الماكله، امتى تقدر تاكل وداك الشيء، خلي لي les questions ديالك في les commentaires ولا قول لي شنو بغيتي ندير لك في une autre vidéo باش نحاول ن détailler لك هاد le programme nutritionnel الا كنتي vraiment intéressé. Voilà, donc هادشي اللي كاين tout simplement. J'espère que la vidéo عجبتك، j'espère que un peu بانت لك la vision. Ça, c'est vrai que c'est pas facile, mais الاول بدا un programme اللي يكون vraiment facile وبقى كت scaler فيه حتى توصل l'objectif ديالك. تلقى راسك وليتي كدير une planification ديال la semaine تكون correcte et efficace، et comme ça تكون indépendant, que ce soit في الماكلة ديالك، que ce soit في la préparation ديال الماكله، et que ce soit في l'entraînement. Donc j'espère la vidéo tout simplement que عجبتك. Je te dis porte-toi bien et pour une nouvelle vidéo. بالصحة والراحه.